Хаңаласқа Горнел Луғын көндерем. Бұйыл Горнел Луғы тірілі бітақ оғын 5 сылылақ сылығыр әлбәқ тірәйінді рытылылылар. Өбілейді ақсыл чәршетіне Хаңаласқа тиен 2 ұлыс ұлақан күрсеуеті болды. Тенча 931 сылаха Горнел Луга Ханлас Ролентан Арахстан туспо луз болан терлибиде агон бес сыла болла. Бу бүлөй дяк сылга Горнел Луз күне Ханласка бертрехне ахтегетылына. Аха жонда болыр болыр гаттан биргүл элэхэн, биргүл элэхэн ордык бу бача тиян кэллах бетті. Литература бут, ванна искусство бут бастын жоннора эти Горнелтан тақсы бүттер көрі-көрі бәймі ми вөрәбін. Бүкәтемия қаңаластан тұрытта жөндәрді тағастығылар деймін. Кең тұттам жүрдіған. Горны Луғын управлениятын салаячылары, специалистар Ханлас Луғын ұлған тәрілтелерін керейін үлі опытын көрділер, ехтілер. Ол құрдық екут семен тәрілтетігер мүмінді үхлі вазаводығар, құл қайыстывадан жұрттанар ұлған қайыстывалары сәнәрділер. Бір күн егер өз 6-6-лағы джекаркахан тұтан тахарар металлокаркас ұңырар завод үлетін сірге көрділер. Каркас жейлер ұңырауд. Тақ проект нәй организация, проект ұңырам бұран компьютерге қалан ұғауд. Оны бұл бешеттен тахарауд манды. Барадын. Материал бұдын липешкеттен ағылауд, бұл манды құрулонлар балдар. Оны қалтырауд. Бір ұлылардың бір алтырал ажен тахары қыр. Бұл құрдық ікі ғалды сытар ұлы стабықаста географическай білғынеларын, өддерін сыналарын қолбан Попсай проекттер толқыдан ұлыққа келерелергер бұғыр сүйі солтата ұлыған. Попсай историялар бұл. Опса аймақтарда қойды, опса территориялар қойды. Айылға қарысты бұлығыр берен ұра, например, Туспавиле барынады болды. Ойур генер, то бархары болдыған, оны тэ қайсатыр, конечно. Тэ түн сайынарға, кәне басы тұтутыр, именно сылға ақсаны әлбетінерге әлбек үлі барынады болды. Оны бейін, очо, например, кен территориялар бәйт қаңалас ұлығынан рахоту өтті, ғорны ұлығын Ол өттерілілік бітінәді болды. Күнне Спиридонова, Анна Семенова, Ингор Тимофеев, Сахатилинента, Горнай.